Right, Yokoso. Welcome back, everybody. This is Nodal Session 7. Today we will be looking at a manufacturing device for a three-dimensional shaped object. ようこそ。今日は第7回目の勉強会、ノダルです。今日は3次元造形物の製造装置について扱います。All right, so let's discuss the background and the invention here. When an abnormality occurs during the manufacturing of a three-dimensional shaped object, a related art manufacturing method cannot infer an inconvenience caused by the abnormality and therefore cannot properly cope with the inconvenience. では従来技術と本願の発明についてですが、まず従来の3次元造形物の製造方法では、3次元造形物を製造する際に異常が発生しても、その異常によって発生する不具合の推定ができないために、不具合に対して適切な対応ができませんでした。So the applicant has two different solutions involving artificial intelligence. The first is setting a reward condition corresponding to a degree of improvement in manufacturing status, as illustrated in Figure 6. そこで出願人による解決法は2つありました。それが AI 人工知能を使ったものです。1つ目は製造状況の改善度合いに対応する報酬条件を設定するというもので図6に示されています。The second solution is classifying monitoring data into normal data, then updating an inference criterion based on the normal data, and inferring what inconvenience occurs when it is inferred that an abnormality is generated, as illustrated in Figure 7. 2つ目の解決法ですが、監視データを正常データに分類し、正常データに基づいて推論基準を更新します。そして異常の発生を推定した場合には、どのような不具合が起こるかを推定します。図7 And に so, 示されています。sorry. Please, sorry. And so, because this application relates to AI control of a 3D printing apparatus, this case is very Industry 4.0. 本件は、3D、印刷装置の AI 制御に関するものですので、インダストリー 4.0 というものに関連しています。All right. So the examiner issues a restriction on December 7th, 2020, and applicant elects claims 1 and 4 corresponding to the second solution. で、2020年12月7日に限定要求を、審査官が出しました。そして出願人はクレーム1と4を、選択しましたが、それは2つ目の解決法に相当するものでした。So our elected invention is performing machine learning based on various monitoring data classified as, our invention is that performing machine learning based on various monitoring data classified as normal data increases the accuracy of classification of updated data, newly acquired, into the normal data and the abnormal data. And then whether the monitoring data for grasping the manufacturing status of the three-dimensional shaped object shows an abnormality or not is classified with high accuracy. そこで、限定要求で選択した発明ですが、正常データとして分類された各種、監視データに基づく機械学習によって新たに取得した更新データを正常データと異常データに分類する精度が高まる。そして3次元物体の製造状況を把握するためのモニタリング、監視データですね。監視データが異常を示すかどうかを高精度で分類できるというものです。All right, so this is our typical edited version of Claim 1, where we map the some of the steps to the flowcharts. To the what? Flowcharts? Okay. はい、Thank you. このクレームですけれども、いつも通り編集を加えていまして、そして、このステップがクレームの
にある各ステップをフローチャートに対応させて記載をしたというものになります。So the important part here is this inferring step and the classifying, I guess. Okay. この、クレームの中で重要なのは真ん中にあります、推論ステップで分類を行うというステップです。All right, so a non-final office action issued February 5th, and the amendment we're going to, so that's the office action we're considering, and then there was an amendment filed April 26th that we'll be considering. そしてノンファイナル OA は2021年2月5日に出されまして、そして4月26日に補正が提出されたので、それを、今日は見ていきます。At the time of preparing our slides today, the final office action was forthcoming, but not yet issued. このスライドを準備していたときは、ファイナル OA が予定されていましたが、まだ未発行な状態でした。So that's what's shown on the right side is the capture from the USPTO's patent center showing that the final rejection was not yet mailed. 右側に、USPTO の、ノーティスのところから取ってきたキャプション、を示しているんですが、右下に、ファイナル OA がカウントされたけれども、まだ郵送されていないという記載が見られます。As of recording this on July 29th, the office action issued yesterday. で、7月16日に、今日ですね、すみません、今日の時点で考えてみると、昨日ですね、すみません、失礼いたしました。昨日、オフィスアクションが発行されました。という記録を見ました。Sorry, I'm sorry. Please just go ahead. And so we're skipping the objection. There's an objection to the specification in the non-final office action, and we're going to skip that due to time constraints. ノンファイナル OA には明細書の方式拒絶もあったんですが、時間の都合でそれは割愛します。All right. So the first issue is claim interpretation under 35 USC 112F. 一つ目の問題は112条 F のクレーム解釈です。So our examiner interprets device claim 1 and method claim 4 as means plus function claims. そこで審査官はクレーム1、装置クレームと方法クレームである4を、means プラスファンクションとしての解釈をしました。The examiner finds that the specification provides proper structure for the listed elements. そして列挙されている構成要件に関しては、審査官は適切な構造が明細書に記載されているとしました。And so there is no rejection for indefiniteness under 35 USC 112B. したがって、112条 B の不明確拒絶は出されませんでした。So the applicant amends the claims, and claim 1 now recites structures. For example, a motor and a thermometer. Well, go ahead, sorry. そこで、補正を、出願人がしたんですけれども、その補正は構造を、記載しました。例えば、モーターや、温度計といった構造です。But the new claim, the amended claim also recites a control unit, which maybe is or is less clear as to whether a control unit is a structure. また、出願人は制御部も記載をしたんですが、それは他のものに比べると構造なのかどうかっていうのが少し不明確、少し明瞭ではありません。Claim 4 no longer recites the phrase a step of. で、クレーム4にはステップの記載、がなくなりました。And for the first time, we see an applicant doing what we've been saying everyone should do, which is saying that applicant neither agrees nor disagrees with this interpretation. 今回、私が、こうした方がいいと今まで言い続けていたことを出願人が初めてしました。それは何かというと、この解釈に対して同意も不同意もしないというスタンスです。It's a little strange to do that here because
the new claim is so structural that the issue would not be raised, right? You're not really going to say a motor or a thermometer is means plus function. Maybe a control unit. But usually when we say we don't agree or we don't necessarily subscribe, when we neither agree nor disagree. We're trying to say that we're not taking a position, right? We're saving our decision about means plus function until after the patent issues, probably. And so it's, you don't really need to say that when you're clearly amending to recite something structural like a motor. 今回は、構造を追加するという、補正をしましたので、モーターとか温度計とか補正をしたので、このスタンスというのは、特に取っても取らなくてもいいんですけれども、制御部に関しては少し、疑義が残るところですけれども、私の意見としては、ブライアンの意見としては、特許になるまでの間に、この means MPF の解釈に対して同意する、不同意するっていうことは、明示をしない方がいいと考えています。All right. So when the applicant makes this amendment, they leave withdrawn independent claims 2 and 5 pending. And these claims are unlikely to be rejoined later in prosecution. 出願人の補正なんですが、独立クレーム2と5は審査を取り下げたわけですが、それがまだ法体に残っている状態で、しかしこれらは再結合、リジョインの可能性は低いものとなります。And so the question is why don't we cancel claims 2 through 3 and 5? ここで、疑問に思うのは、それならクレーム2と3と5を、キャンセルしない理由は何なのでしょう？ If we did that, then we could maintain claim 1's recitation of units. We could maintain the recitation of units. はい、それをしたとしたら、クレーム1のユニットの記載は保持します。And then we could add new independent claim 6 with either structural elements like the motor and thermometer, or alternatively means elements, means for measuring temperature and means for, however the motors are cited. もしキャンセルをしていたとしたら、新独立クレーム6を加えることができて、それに構成要件を、構造物のクレームを加えることができます。モーターとか、さっきの温度計とか、または手段の、つまり means クレームを加えることもできて、その場合、温度を測る手法だとか、方法だと、ステップだとか、モーターについてのステップを加えることができたんです。So the benefits are that claim 6 would have this additional different scope from claim 1. で、それをしたときの利点というのは、クレーム6がクレーム1とは違う異なる追加の範囲を有することができるという点です。And claim 6 might have a clearer scope of protection, right? We're either clearly invoking or clearly not invoking 35 USC 112F. そしてクレーム6が、明確な保護範囲を有するという可能性がありました。112条 F の解釈に関して、その解釈をするのかしないのかに関してもう、明確になるという利点があったでしょう。Right. If it's structural, we're not invoking it. If it's means, then we're invoking it. もちろん構造物であれば112条 F の解釈はありませんし、means 手段であれば112条 F に、認定されるということになります。And the reason we're offering that as an alternative is because applicant's amendment to claim 1 creates estoppel.
この選択肢を私が今提案している理由なんですが、それは、出願人のクレーム1は、補正をしたことによって金半減を、に該当しているからです。In addition, applicant paid for 4 independent claims. So adding this new independent claim 6 would not result in government fees. また出願人は独立クレーム4項に対してすでに支払いをしているので、クレーム6を加えてもキャンセルをしていれば無料になるということからです。The applicant could also try adding another independent claim, claim 7, that recites a computer readable medium. また出願人は、もう一つの別のクレーム7という独立クレームも追加できたでしょう。それはおそらく、コンピューター可読、記録媒体といったものを主題にできたでしょう。All right. So let's look at the rejections. So claims 1 and 4 were rejected under 35 USC 101 as directed to an abstract idea without significantly more. クレーム1と4は司法上の例外を顕著に超えない、抽象的アイディアに関するとして101条違反で拒絶をされました。In particular, the examiner asserts the claims are directed to a mental process. 特に審査官はクレームが精神プロセスに関すると主張しました。And because over the last few years, 101 kind of looks at the same issues as 103, some of the same issues as 103. We'll also consider the 103 rejection together. And so claims 1 and 4 were rejected as unpatentable over Hirano in view of Yoshida. ここ数年の間、101条というのは103条と一部重複するような扱いを、観点を、見るようになりましたが、そこで、クレーム1と4は平野吉田により103条違反で特許不可とされました。So Hirano is directed to an injection molding system, including a reward-based machine learning system. 平野は報酬に基づく機械学習システムを含む、一出整形システムに、関するものです。And the examiner acknowledges that Hirano does not disclose housing and storage units recited in Claim 1, and instead relies on Yoshida for these elements. そして審査官によると、平野はクレーム1の筐体と格納部を開示しておらず、それらの構成要件に関しては吉田に記載されているという点を挙げました。Yoshida describes a storage unit for storing data for a 3D printer. 吉田は 3D プリンターのデータを格納する格納部を開示しています。And so, although this rejection might be correct, we can expect that it is weak for 2 reasons. この拒絶は正しいかもしれないのですが、2つの理由により弱いと考えます。First, Hirano is quite different than our claimed invention. 1つ目ですが、平野は本願の、本願の発明とはかなり異なっているという点です。And secondly, Hirano arguably inherently discloses the housing and storage units. 2つ目は平野は、筐体と格納部をもともと備えていると言えるためです。So although the examiner could make a strong anticipation rejection, the examiner seems to prefer a weaker obviousness rejection. 審査官は予測、新規性に関する拒絶をできたんですけれども、自明性拒絶を好んでいるという状態です。This is a common mistake, particularly for junior examiners. このことは特に下級の審査官に多い、よくある誤りです。All right. So this is the amended form of Claim 1.
made by the applicant. The applicant deleted all of the elements in the body of the claim. And so for ease of reading, we're showing the claim without any of the markup. 出願人の補正がこのスライドに示しているものですが、出願人はクレーム本体部の構成要件をすべて削除しました。したがって、見やすいように強調の下線等は省いています。It's unclear how effective the performing and deciding step will be. The performing is quite broad, and the deciding is based on a result of the machine learning. このクレームからは実施と決定の工程というのが、それの効果が不明です。で、実施工程の方はかなり広いですし、決定工程の方は機械学習のa result ということで、ある結果によるという表記に過ぎないです。So this claim does not require any relationship between, on one hand, the abnormal state in the normal data, and on the other hand, the number of rotations of the motor and the temperature of the cooling liquid. したがって、本クレームはまず異常状態と正常データ、との間、すみません。異常状態と正常状態データというものと、そしてモーターの回転数と冷却液の温度というそういったものとの間の関係を何も求めていないです。All right, so what's applicant doing? So they are attempting to claim example 1 from the specification. はい、出願人の補正なんですが、明細書の例1をクレームに記載したようです。On the right side of the slide, you can see an edited version of Table 1 where we show a summary of what example 1 is. スライドの右側ですが、編集を加えた表1を示していまして、この例1というものがどういうものかがわかります。So applicant's amendment is quite limiting because it surrenders examples 2 through 8. この補正はかなり限定的だったと思います。なぜなら、この例1を選択したことで、例2から8は、選択しなかった、除外しているということになるためです。The applicant here had drafted the application a lot like a chemical style case by having examples to support their artificial intelligence invention. 今回の出願人は AI を支持するために科学の分野の明細書のような、ドラフティングをしました。そして実験の、例ですね、実施例というのを挙げました。So that's certainly not required, but that is the sort of thing we've been suggesting, if not explicitly stating that applicants should be doing. I think that's a great practice. このやり方というのは、要請されている要件ではありませんし、それがいいと明確にどこかに書かれているわけでもないんですが、非常にいいやり方だと考えています。All right, so the applicant apparently relies on structures in the claim like motor as additional elements for 101. 出願人は、クレームの構成要素の追加のものとして、モーターのような構造物を追加することで101条を克服しようとしました。That's not necessarily correct. A physical element like a motor does not necessarily bestow eligibility. And that's just the Diamond v. Deere case, in which the recitation of opening a press was insufficient for eligibility. このことに関しては出願人は正しかったとは言えないです。なぜなら、モーターのような物理的なものというのが必ずしも特許的確性を有するとは言えないからです。で、判例がありまして、
ダイヤモンドダイヤというものですが、その中ではプレスを開けるという記載が、特許適格性を有さない、有すのに、得るのに不十分だとされた判例です。And we had like 5 minutes to look through this, the new office action, and the examiner did in fact maintain the 101 rejection. このセッションの前に5分間新しく出た OA を見たんですけれども、そこで審査官は101条拒絶を、維持していました。Because of this sizable amendment, the applicant does not meaningfully argue the 103 rejection. このような大きな補正を行ったために、出願人は103条拒絶の方には反論ができて、意味のある反論というのはできていません。And that's probably okay here. Like, because the claim is so different, there's no real need to explain to the examiner the significance of the changes. その点についてはここではおそらく大丈夫で、なぜならクレームがその引用文献と大きく違うので、構造的にそれがどのように違うかっていうことは言わなくても大丈夫でしょう。All right, so what are we suggesting? All right, so here is our proposed amendment to Claim 1. You can see that because we try to maintain a lot of the structure of Claim 1, our amendment is much more reserved than applicant's amendment. では、ノーダル勉強会の補正なんですけれども、ここに記載したように、クレーム1をこのように補正をしたいと思います。もともとのクレームの形を、出願人よりもずっと、保持した形の補正を行いました。Most of the time our attendees see me suggest the very large amendment. And so it's nice to have the more reserved amendment for a change. いつも自分が行う補正というのは、大きく変えるという補正なんですけれども、ちょっと気分を変えて、今回は違う形で、保持した、保守的なというか、あまり変えてないという補正を提示することもまたいいと考えています。So, to discuss some of these changes. So we're changing the units from active verbs, from acquiring to housing, storing, to phrases like for acquiring, for housing, and for storing, to support infringement by non-operational devices. 補正の内容ですが、動詞の ing だけで構成要件を記載していたところ、ごめんなさい、アクワイアリングとか、ハウジングとかいったところをforを加えて、for acquiring, for housing とすることで、動作していない状態での、侵害を、取れるような形にしました。And so what we're doing is we're trying to clarify this inferring and a little bit on the deciding step to better reflect what the applicant intended for the claim to mean, but is not necessarily the meaning given by the examiner at the USPTO. はい、ここで行った主な補正というのは、出願人がもともと記載しようとしていた内容をより反映した形に、例えばこの推定部、インファーリングユニットとか、ディシジョンユニット、決定部っていうのを、そのような形に明確化するというやり方であって、審査官がこうしろといった方法というわけではありません。All right. So the original claim had issues with broadest reasonable interpretation, BRI. このクレームには、BRI、最も広い合理的解釈の問題がありました。So our proposal here, instead of surrendering claims 2 through 8 and pursuing only claim 1, example 1, instead of canceling instead of avoiding protection on examples 2 through 8 and pursuing protection on example 1,
we're proposing to spend one office action to pursue protection similar to applicant's original intent. そこで、出願人の、すいません、例1を保持して、例2から8を、すいません、諦めたという、そういう補正とは違って、私たちが行っている補正というのは、出願人がもともと意図していた保護に近いものを、求めるためにオフィスアクションを1回分使おうという、そういう補正です。So how can our amendment address these rejections? So for the 101 rejection, we can present arguments based on paragraph 53 of the pre-grant publication. 拒絶に対する応答としては、例えば、米公開の0053というパラグラフに基づく反論を提示するということが挙げられます。And if you remember the amendment to the decision unit, now it decides a setting for the manufacturing device. And the purpose of that amendment is to begin shifting the claim from a mental process. 先ほどの提案の補正ですが、補正したものというのは、決定部が、製造装置の設定を決定するという、ディサイドセッティングという記載を含めました。それによって意図しているのは、この補正の意図は精神プロセスと言われていたところから、脱却しようとしているんです。It's not clear that the specification actually supports setting the manufacturing device. That would be the best feature, is to actually set the device, but I don't know if the support is there. この製造装置を設定するという点は最も良い利点になるんですけれども、実際にその明細書がそれを記載しているかどうか、サポートがあるかという点は分かりません。As to the art rejection, Hirano and Yoshida do not seem to disclose our inference unit. 先行技術の拒絶に関しては、平野と吉田は本願の推定部を開示していないと考えられます。And Hirano is directed to a reward-based system, which is our different non-elected embodiment. 平野は、報酬をもとにしたシステムに関するものですが、これは本願では選択しなかった別の実施形態になります。So I think it's pretty reasonable, or I think pretty reasonable arguments can be made that Hirano and Yoshida are different. したがって平野と吉田は本願と違うということを言えば、良い、強い主張になると考えます。But I'm not suggesting that applicant waste time, pursuing this broad protection. So I would also suggest adding dependent claims towards examples 1 through 8. しかし、私の補正で出願人が時間を無駄にして、というか広い、権利範囲を得るために時間を使うということだけを、提案しているのではありません。代わりに、並行して私の補正では、例1から8に関する従属クレームを追加します。So, in the USPTO, under their fee schedule, these claims can be added up to 20 total claims for no government fee. USPTO の、料金の、ことに関しまして、20クレームまでが、追加料金なしにして追加できるのでということです。We can also see how the examiner might reject these different examples instead of committing to example 1, right? Maybe example 1 has very close prior art, but examples 2 is allowable. And so we would have a sense then how to amend, to present many options to the examiner to determine patentability.
この従属クレームを追加することで、審査官に異なる例を検討してもらう、その審査官の反応を見るということができますので、クレーム1だけに終始しているよりも、クレーム2に対して、例えば、特許可能性が潜んでいるかもしれませんので、そういったものを見ることによって、どうやって権利範囲を得ていけばいいかが分かるという使い方になります。And that concludes our review of this case. So I'd like to open it up for any questions. では、これで終わりになりますので、ご質問ありますか？